Piarsa, risampun tigang rahina pawewehan krama Bali sane keni panglelah COVID-19 maweweh dados limang diri. Raris ring tanggal 5 Desember warsa 2021, wilanganipun kauningin tedun adiri. Bali taler nguningayang nenten wenten pawewehan pasien padem. Gatra becik taler rauh saking wilangan pasien padem antuk wilanganipun nglangkungin kawentenan kasus harian, inggih punika maweweh adiri. Manut data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, wilangan kasus anyar sane kauningin wenten limang diri. Dadosnyane kumulatif kasus sane katampenin Bali kantos langkungan 100.000 diri. Pawewehan kasus inucap kauningin rauh saking tetiga kabupaten, tur pinih akeh rauh saking Badung miwah Gianyar, inggih punika suang-suang kalih diri, raris Bangli wenten adiri kasus. Kawentenan nem kabupaten kota sane nenten nguningayang kasus inggih punika Jembrana, Tabanan, Klungkung, Karangasem, Buleleng, miwah Denpasar. Indik wilangan pasien padem nenten wenten pawewehan, dadosnyane kumulatif wilanganipun kantos 4.648 diri. Inggih punika 4.642 saking WNI miwah nem diri WNA. Pasien kenak taler kauningin maweweh sia diri. Dadosnyane wilangan pasien kenak langkungan 100.000 diri. Pawewehan inucap rauh saking tiga kabupaten kota, inggih punika Denpasar antuk pitung diri, Karangasem miwah Buleleng nguningayang suang-suang adiri. Kawentenan nem kabupaten sane nenten nguningayang pasien kenak inggih punika Tabanan, Bangli, Gianyar, Jembrana, Badung, miwah Klungkung. Raris indik wilangan kasus aktif wenten 164 diri. Sampun kasiagayang 53 rumah sakit rujukan tersebar sejebag kabupaten kota miwah Provinsi Bali. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.